Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg na. Hmo no kuv yuav los qhia txog ntawm peb ua lub npaum li xav uas vim phem phav thiab vim phem laj no na, lub npaum li xav uas tawm npab no na yom. Yog vim li cas peb thiaj li los ua lub npaum li xav uas tawm npab ntawm no? Pom ua ntej kuv yuav qhia ntawm no yom, kuj thov zam txim rau cov neeg uas nws tsis nyiam mloog lwm tus qhia los yog lwm tus khos xas nas mus rau lwm yam no yom. Yog tus twg nyiam no ces ho los nrog kuv mloog thiab. Ntawm no yog vim li cas peb thiaj li los mus ua lub npaum li xav uas Venture Network no, npaum li xav tawm npab no na yom. Lub npaum li xav tawm npab no nws yog ib lub uas zoo tshaj plaws rau peb. Zoo tshaj plaws yog vim li cas yom, niaj hnub nim no peb yuav tau xov tooj los, los peb yeej siv hu tas li, peb siv daim npav los hu tas li. Tsis hais lub xov tooj kom plhu xov tooj loj no, yeej siv lub xov tooj tab tob xwb los peb yeej siv tawm npav tib yam nkaus yom. Peb siv los tawm npav tib yam nkaus ces zaum no yog peb tsis los siv lub ntawm no, nws yuav ua rau peb nyuaj rau peb xeem khoom kaub nab lawm, ces peb yuav tsum tau siv los mus raws li xeem khoom. Xeem khoom no lawv siv xov tooj tab tob peb siv tab tob, tam sim no siv cov xov tooj kom plhu no peb yuav tsum tau los siv cov ntawm no. Siv cov ntawm no los peb los tawm npav, luaj hais tias peb tsis laib mus yuav tom tab laj los tawm lawm. Thiab thaum yus mus yuav tom tab laj na yom, yog nws tus tswv hab nws nyob ces yeej tau kawg, tab sis tus tswv hab ntawd nws tsis nyob lawm na yom, ces koj yuav mus nrhiav yuav qhov twg koj tseem khiav mus khiav los na yom, ces nws nyuaj rau yus thiab. Ib qho los yus tawm nyob rau hauv xov tooj no xwb nws xab duaj xab npais rau yus tshaj plaws na. Xab duaj xab npais rau yus tshaj plaws, koj toob kas ntawd ces koj tawm kiag xwb. Peb cov los ua lub npaum li xav ntawm no nws yog ib qho zoo tshaj plaws na. Leej twg tsis tau los ua los kuv maj zoj zeeg los ua thaum ntxov. Tam sim no peb paub hais tias lub neej tom ntej luag yuav kaub nab thiab phav thab nas mus zoo li cas. Ib hnub los phav thab nas mus lawm deb zuj zus, peb tseem niaj hnub nyob qhov qub xwb, peb xam tsis pom thiab peb caum tsis tau luag qab. Peb yuav kom caum tau luag qab vim yog peb yuav tsum tau los siv tej lab pov uas nws ua sai tshaj plaws rau yus na yom. Yus paub li cas yus ua li ntawd thiab yus kawm mus ua, ces tom ntej yuav tsum caum cuag luag thiab xwb. Thiab nws tsis yog tias siv los tawm npav tib qho xab phob xwb yom, nws yog ib qho uas ham lais daib rau peb, ham lais daib xeem sab nraud ntxiv rau peb. Los yog peb ua xaab lais hav xum tuaj rau yus lawm los yeej tau yom. Nws kuj yog ib qho rau yus, yog yus siv zog ces nws yeej tau ntau xwb. Koj mus nrhiav tau neeg, thaum koj nkag plaws lawm na yom, koj mus nrhiav tau neeg ces koj yeej tau nyiaj xwb. Thaum yus loo thab npias kiag rau npe rau hauv ces yog yus loo thab npias li 10 phav, loo thab npias 10 phav mus pov lob los yog mus daws kab ces rau yus, mus tawm npav thiab nkag mus siv yus lub khwj hauv xwb ces nws tsuas yog 10 phav xwb. Ces yus tsis muaj xav maj tias yuav mus neb nas tau lwm leej lwm tus na yom. Koj txawm mus neb nas tau los koj taab tsis tau rau lawv, tsuas yog hais tias koj neb nas rau lawv thiab pov lob rau lawv xwb. Tsuas yog tias yus mus neb nas rau lawv ces zaum no lawv los mus nkag, ces yuav tsum yog lwm tus mus ua rau lawv xwb thiaj tau. Yog tias yus yuav tsum loo thab npias li ntawm ua 260 lawm, ces koj yuav tsum ua tau thu la kiv lawm na yom. Koj loo 10 phav xwb ces koj tawm npav xwb na. Yus loo tau 10 phav xwb ces yus tawm npav xwb. Yus tawm npav xwb ces yus tawm npav ib zaug no ces laib 0.3 percent xwb, laib 0.3 percent. Ces yus tawm txhua txhua zaug no nws nce 0.3 percent rau yus. Yus tawm 10 phav ces nws laib 30 kij rau yus. Ces koj tawm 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 mus ib ob xyoos ces koj saib hauv ces nws yeej muaj ntau lawm, nws yeej nce ntau rau yus lawm. Tab sis mas yuav tsum tau tawm kom phaj lub VPay ntawd mus yom, lub app VPay ntawd mus. Yog tias koj yuav mus xaab thu la kib, yog koj mus nrhiav nyiaj rau koj ces yus ua kom tias 260,000 ces leb tab neej S ces li no nws xa maj ua rau yus mus nrhiav tau tib neeg lawm. Koj mus nrhiav tau ib tug tib neeg ces lawv yuav muab 25,000 rau koj na, yog koj loo thaj npias rau nws tas lawm na yom, loo thaj npias 260,000 ces lawv muab 25,000 rau koj thas thi, muab 25,000 rau koj thas thi. Ces zaum no tus tswv uas nws xa maj ntawd na yom, tus xa maj ntawd ces nws yuav tau 50,000 khw coj los ua rau yus tawm npav nyob rau hauv lub Paypal hauv, Paypal hauv. Thaum yus nkag plaws lawm yus loo kiag 260,000, nws yuav muab kiag uas 50,000 rov qab los rau yus tawm npav. Ces twb tias yus loo no yog loo uas 210,000 xwb, ces nws twb laib lawm. Ces yus nrhiav tau ib tug tib neeg xwb ces twb tau 25,000, thiab yus tawm npav tseem tau. Zaum no yus tus lus thim ntawd nws tawm npav los yus tseem tau qhov 0.3% ntawd. Nws tawm nto ib xees ib lab, 10 lab los yus yeej laib tag nrho 0.3% ntawd na. Thiab yog yus neb nam tau ob tug lawm, ib tug tso sab A ib tug tso sab B lawm, ces yus yuav tau uas lawv yuav muab cav li ib khub rau yus. Lawv muab cav ib khub rau yus ces ib khub no yog 25,000 tau ib lub hlis. Ces txhua txhua lub hlis lawv muab rau yus tsis cam kav na. Yog hais tias yus nrhiav tau lawm ces lawv muab rau yus tsis cam kav. Ob tug ntawd nws xav laib nyiaj ib yam li yus, nws mus nrhiav tom ntej thiab nws mus tawm npav xwb ces nws ua rau yus nce nyiaj caiv caiv lawm na yom. Yog hais tias lawv mus nrhiav tom ntej, yus ob tug lus thim ntawd nws mus nrhiav tau ob tug lus thim thiab, ces yus twb tau uas ib tug no yog 10,000. Thiab qhov 25,000 ntawd yog tias nws nrhiav tau ob tug hauv qab, ces 25,000 hauv nws yuav nce tuaj rau yus thiab. Ces nws yog phab A thiab phab B no, nws yog ob phab no mus nrhiav tag nrho lawm ces nws nce tuaj ces yuav tsum laib ntau rau yus xwb yom. Yus paub hais tias yus nrhiav tau ob tug tib neeg ntawd, yog tias koj mus nrhiav tau lwm leej lwm tus coob los koj tso tiv tua ntawm koj los yeej tau. Tab sis mas zaum no xam khab tshaj yuav tsum los loos ua ntej. Yus tsis ua ntej lawm lwm hnub yog hais tias lawv tsis ua daim npav lawm na, lawv tsis phim daim npav no tuaj lawm, daim npav no lawv phim nyuaj nyuaj thiab. Teb chaws Laus no nws phim tsis tau yom, nws yuav mus phim nyob rau txawv teb chaws xwb. Ces nws nyuaj qhov uas qhav khun xooj tej ntawd nws mus los nyuaj nyuaj ces yog hais tias tom ntej no lawv tsis ua lawm na ces lawv siv kam online no xwb na yom. Tam sim no mas lawv xaab uas xam ci, xij ci, hab ci no tuaj rau peb lawm. Lawv siv cov ncej xov tooj no, ncej xam nyas no tuaj rau peb, ces lawv yuav siv kam online li no lawm xwb. Ces nws yuav tsis muaj qhov uas tawm npav no lawm, ces nws muaj los tsawg heev ua rau koj nrhiav tsis tau lawm. Tam sim no nyob ntawm peb lub zos no xwb lawv twb nrhiav tsis tau npav tawm li lawm na yom. Ces yog tias nrhiav tsis tau npav tawm lawm yuav ua li cas yom? Koj tsum tau los siv lub niam FVP ntawm no. FVP ntawm no nws xam maj tawm tau txhua lub sij hawm tag nrho 24 xuab moos na, 24 xuab moos mas tawm laib du lug. Yog tias thaum nws tsis muaj npa has, tab sis tej thaum muaj npa has lawm ces nws kuj qha qha me ntsis, tab sis tsis muaj npa has ces nws yeej tsuas laib pov ka tib rau yus tawm npav. Ces yus tawm npav no ces nws yuav lub qhov xab duaj xab npais rau yus, ua rau yus tsis laib mus yuav tom tab laj thiab. Yog yus mus yuav tom tab laj los tawm lawm, ua rau yus yuav tsis laib kam lais lawm. Lawv twb muag tod, lawv twb noj tod kam lais tod lawm. Tam sim no lawv muag hauv npaum li xav los rau yus xwb, ces lawv muab kam lais rau yus yog 5% yom. Lawv muab percent rau yus yog 5%, thiab tseem laib qhov 0.3%. Ces muab npuaj tag nrho luam yog tias, luam tag nrho ces yog tau 5.3%, 5.3% rau yus tag nrho. Ces no qhov 0.3% yus cov lus thim yog tias yus ua hauj lwm na, yus ua hauj lwm ces yus nrhiav cov lus thim ntawd, koj nrhiav tau coob npaum li cas los haj yam zoo na. Koj nrhiav tau txhiab txhiab pua pua phav leej xwb los nws haj yam zoo rau yus. Yus nrhiav tau coob ces nws tawm tuaj ces yus laib ntau xwb no na. Ces yog tias leej twg ho xoom cai los tiv tauj message tuaj rau kuv nyob hauv Facebook. Nyob zoo sawv daws, sib ntsib dua.